Willkommen zurück! Ja, der Erzähler kam auf den Trichter, dass die Ultra-Deluxe-Version eine schlechte Idee sei. Deswegen gibt es jetzt The Stanley Parable 2, so sieht's aus. Wir sind gerade auf der Messe und schauen uns das Spiel schon mal an, die ganzen neuen Features, die das Game bietet. Wir waren schon beim Knopf, der deinen Namen sagen kann, egal wie auch immer du heißt. Na gut, er kann bisher nur Jim sagen, aber das ist doch auch schon mal ein Ding. Ne? Hier ein paar Screenshots haben wir auch schon näher betrachtet. Am Ende des letzten Parts vom neuen Büro, der neue Farbe und Raytracing bei Stanley Parable. Und ich verlaufe mich hier noch, ne? Also der Knopf, den haben wir schon gesehen. Sprungkreis, unendliches Loch. Gucken wir mal. Collectibles, Exit. Hier ist eine Karte, das hilft mir tatsächlich. Expo Hall 2 Guide. Jump Circle, this map. Free Achievement. You are here. Lower level. Ja. Ich weiß gar nicht, wie ich das abgehen soll, das Ganze. Was geht ab? Mach ich im Uhrzeigersinn, hätte ich gesagt. Wobei Exit ist halt auch, ne? Da ist der Ausgang. Dann machen wir den zuletzt. Aber ansonsten gehe ich Uhrzeigersinn. Can you find them all? Collectibles? Alter, einen Collector-Fond draus machen. Collectibles. Now it's a real video game. In the Stanley Parable 2, you'll run around gathering up these miniature Stanley figurines. And what's truly innovative is that there will be no reward for collecting all of them. I don't want to stifle the intrinsic joy of watching a number go up. You simply collect all of them, and then you move the hell on with your unremarkable life. Alter, einfach ein Stanley Amiibo. Ich wollte Jim sagen. Alle wollen ihn haben. Und wir haben ihn. 1 von 6. Wie schön. Okay, das war's dann, oder? Ja. God, it really is the worst when you collect everything in a video game and then they give you a big fancy reward for it. Absolutely tragic. Free, new and easy achievement. It just works. I can't believe it's that simple. Stanley. Free Achievement, get yours right now. Zieh an dem Hebel, bekommt ein neues Achievement, keine weiteren Schritte, es funktioniert einfach. Now here's something special. You remember that broken test achievement that got left in the game on accident? Well, I'm developing a technology to simply give you the achievement. Yes, you see, you'll come to this lever and when you pull it, the achievement will be given to you. It's as simple as that. Hier? Okay, perhaps I should have clarified. This is technology that will exist. Right now, the achievement is still fully broken. I'm not a wizard, Stanley, but I guarantee it will be fixed in the sequel to at last satisfy the hordes of ravenous fans all over the world who have been uproariously demanding this feature. Gamers, we hear you, and I promise it will happen. Schund! Clickbait! Ich dachte, ich kriege jetzt wirklich einfach eins, indem ich da hinlaufe. What else? What other exhibits haven't we seen yet? Der Jump Circle ist zurück, aber ich habe keine You know Sprünge mehr. what? Let's bring the Jump Circle back for Stanley Parable 2 as well. It's... Oh, wait. You already spent all your jumps the first time we saw the Jump Circle? Oh well. I suppose it can just be a nice decorative piece then. Witzig ist, hierfür habe ich jetzt ein Achievement bekommen. Du kannst nicht springen. Ja. Das unendliche Loch. Es wird niemals enden. Noch Screenshots, hier sind noch ein paar Kleinigkeiten. Okay, I'll be honest, I haven't yet decided on this one. I think that in the new version, the office could use a bit of decoration, like balloons. But I'm undecided on Get Well Someday and Happy 12th Birthday. Which would you go with? Oh. Ah! Das ist Stanleys
Artwork. Werd bald wieder gesund. Und schönen 12. Geburtstag. Stiefnichte. Was? Ich soll sagen, welchen ich besser finde. Also eigentlich ihn. Definitiv. Das sind schöne Farben, sind das. Aber das ist so zugeschnitten. So speziell. Das ist so... Ich meine, weiß ist auch ein bisschen langweilig, aber... Für was benutzt man die eigentlich? Wo kannst du einem Get Well Someday Luftballons geben? Du gehst doch nicht mit Luftballons ins Krankenhaus oder so. Aber die sind ein bisschen... Wie soll ich sagen... schlichter. You know, sometimes when you solicit another person's opinion, it makes you realize that you knew which one you actually really wanted all along. Happy 12th birthday, step-niece, it is. Sein Ernst, ne? Das ist sein Ernst. Er fragt mich nach seiner Meinung. Und dann das. Okay, wenn du meinst. Oh nein, jetzt wird das ganze Büro voll. Or actually, maybe I should have gone with... No, I've made my decision, we're moving on. Ah, okay, hier bin ich. Das ist natürlich auch ein Ding. Ich wollte gerade hier da weitergehen. Das unendliche Loch, genau. Es wird niemals enden. Es hat Unendlichkeit so an sich. Einfach die Vips können hier chillen, so nicht über das neue Spiel unterhalten. Ich meine, auf der Gamescom im Pressebereich hinten, oder wie heißt es, VIP-Bereich, da war ich bisher immer, wenn ich auf der Gamescom hin durfte, bin ich auch hin. Aber ganz ehrlich, was da für Bürohengste rumhängen und sich über rein marktwissenschaftliche Sachen unterhalten. Und das Essen in diesem Gamescom VIP-Bereich, in diesen Hallen 1, 2 oder was es war, das ist einfach so absurd teuer. Und überall stehen die Frauen, die wollen dir eine Massage anbieten. Wirklich eine Massage. Und die wollen dann irgendwie 50 € und so. Auf freiwilliger Basis. Weil das alles so für ja, Besserlebende gedacht ist. Und dann komme ich, kleiner YouTuber, da an. Und in diesen Hallen hatte ich weniger zu suchen. Deswegen, das ist nicht mal ein Muss. Die VIP-Karten sind nur gut dafür, dass du nicht am Eingang lange stehen musst. Und da kannst du mal kurz durchschnaufen, ne? Gamescom ist immer volle Möhre, du kommst kaum zur Ruhe. Da kannst du dich mal hinsetzen und ein bisschen ausruhen, ganz kurz. Aber ja, da geht das unendliche Loch lang. So durch die Erdschichten und dann einfach, verstehe. Stanley, here's an idea that I'm truly fond of. It's never been done before in a video game. This is in fact a hole that you can fall down forever. That's right. Infinite falling. You can fall until the end of time if you like. A stunning leap forward for video games as a medium. Warum wurde die Decke jetzt erst drauf gelassen? Damit wir erst sehen können, wie es aussieht von oben. Und jetzt, damit es besser beleuchtet ist. Ich weiß nicht, ob ich in das unendliche Loch reinspringen möchte. Na klar. You see, isn't it wonderful? One of my more ingenious concoctions, if I do say so. Now then, since you've gotten to see the infinite hole, you can press the teleport button to pop back up to the top and we can continue onward. Aber ich habe doch gerade so einen Spaß. Now, I don't mean to be a bummer, but I do recommend you use the teleport button to go back to the top. Maybe do it on the sooner rather than later spectrum of things. Okay, Stanley, I don't know quite how to say this tactfully, but it's possible that I slightly exaggerated the infinite nature of the hole. Is it a very, very deep hole? To be certain it is. It's an extremely deep hole. I don't want anyone to say that it isn't an astonishingly deep hole. It is. Is it infinite? Well, that sort of depends on your definition of infinity. From one perspective, the infinite is merely philosophical in nature. It's more of a...
Hey, well, good for you. You found the bottom of the hole. You found me out, Stanley. I'm a liar and a cheat, and you're so clever. Look, I think the issue here is just that you're unusually fascinated by falling. What normal person actually wants to fall infinitely? I figured the hole was as deep as anyone would actually need. Don't you put this on me. Maybe you're the problem. Look, things got a little heated there. I think we both said some things we didn't mean. Why don't we just put all this behind us and agree to just call the hole mostly infinite? If that works for you, then go ahead and press the teleport button to warp up to the top of the hole and we can move on. I'll just be up here when you're ready. Mal sehen, ob das wirklich nötig ist. Also, schön für Stanley, dass er sich nicht alle Knochen gebrochen hat. Er hat nicht die Dinger aus Portal an. Na gut, er hat ja auch gar keine Beine, ne? Wir sehen, das ist ja auch witzig. Ja, aber schon exorbitant tief. Ich glaube, das geht nicht. Nicht mal das geht. Also so tief in die Erde, weiß nicht. Nee, glaube ich nicht. Das wäre schon nicht mehr witzig hier unten. Wäre viel zu heiß, ne? Viel zu heiß. Vor allen Dingen, die Tasse ist runtergefallen und sie ist auch noch intakt. Drücken wir mal Y. Great. Now, I'm very excited to show you even more of my ideas for the sequel. Das schreit doch nach. Ich bin gestolpert. Oh, for heaven. You see, I was right. The problem is you. The problem is that you like holes too much. Not normal. A normal person would have said, yep, that's an infinite hole right there, goes on forever till the end of time. Don't need to see it all, but not you. Oh, no. You have a weird sort of... Oh. Did the hole seem even shorter to you this time? I couldn't help but feel like you spent a little less time in there than you did before. I mean, admittedly, I didn't make an infinite hole, but I didn't think it was that not infinite. Well, I suppose once again there's nothing to do here. If you decide you've had enough of the hole, you can hit the teleport button and come join me up above. Jetzt haben sie es verkürzt. Had enough? I'm positively thrilled. I really do have so much more to show you and to talk about, and I've had enough of the hole for a lifetime. Gosh, how could I have guessed? You're back in the hole. If this starts to become a thing where... Wow, okay. Yes. I'm starting to become extremely certain that the hole is not only not infinite, but that it's growing steadily less and less infinite. I suspect that I'm starting to hit the point where it's no longer feasible to call the hole infinitely deep, even by the lax overall standards for accountability in marketing. What's going on here? Stanley, I have no explanation for the uncertain nature of the hole's length. Here, let's try something. Let's pop back up to the top, and we'll see if it gets any shorter. Aber warum? Well, there it is. The shame of my lie has come to haunt me. Not only is the hole not infinite, but it's barely even a hole at this point. It's more of a concavity, or even a very aggressive divot. How is this still appealing to you? I know you're obsessed with holes, but at this depth, I just can't see this scratching the itch. Oh, who am I to judge? You just do whatever it is you're here to do and hit the teleport button when you're ready to move on. Warum kommt er nicht raus? Selbst ich käme hier wieder hoch. Ich habe gedrückt, geht nicht. Is the, teleport button not working? You sure? Well, I mean, I really don't have an explanation. It was working just a moment ago. Try it again. Jetzt bin ich hier gefangen. Still nothing? Well, I suppose there is one thing I can do to fix this. I'm out. Goodbye, Stanley. You couldn't bear to be away from the hole, and now you'll get more time with it than you could ever have asked for. It's a win for everyone. You get to be with the hole, I get to do literally anything else. Take care, Stanley. I hope you and the hole have a wonderful rest of eternity together. Hole. Das ist nicht mal ein Loch, das ist ein Zustand. Hilfe! Hilfe! Ich höre was.
Irgendwas muss ja passieren. Wenn nicht, muss ich neu starten. Aber komme ich dann wieder in diese Halle? Oh nein! Nein! Hilfe! Zu Hilfe! Oh mein Gott. Vielleicht geht unten der Knopf ja wieder. Vielleicht waren wir nicht tief genug für den Knopf. Episch. Ich mag es. Schaut ihn euch an. Jetzt haben wir mal einen closer Look auf Stanley. Er sieht noch richtig 2013 aus, wenn ich das so sagen darf. Wenn nicht sogar so ein bisschen 2009. Wir schaffen eine andere Atmo. Alter, das ist dieses fehlerhafte Klampfenspiel. Das ist von Martha is Dead. Von daher kenne ich das. Ändere deine Realität. Das sieht gut aus. Was zum? Ändere dich selbst. Lil. Lil. Was? Der ist cool. Der auch. Stanley? Stanley! Ich hoffe, das war intended, denn das Spiel hat den Undertale-Move gemacht und ist komplett ausgegangen. Das Spiel hat sich geschlossen. Wie im Flowey-Bosskampf in Undertale. Ich denke, es war intended. Ich hoffe, es war intended. Ich habe es jetzt mal neu gestartet. Weil er ist gerade zurückgekommen, der Erzähler. Da wird ja auch kein Button, um rauszukommen. This is the story of a man named Stanley. Wirklich? Sehen wir nix. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Oh, good. You noticed my sign. Yes, I have something very exciting to show you. Das ist ja wirklich sehr crazy. Also entweder passiert jetzt was auf dem Weg oder das Spiel ist wirklich abgestürzt. Ich weiß nicht, was von beiden mir besser gefallen würde.
Stanley! Oh, good, you're awake. It seems you had sort of dozed off there, drifting away into dreamland. But we can't have that, Stanley, because this hole is just so darn fascinating that I want you to be wide awake for every second of it. You don't want to miss a single moment. So how about if I just pop in from time to time and wake you up to keep you really, truly focused on the hole? From the looks of things, you and I will have many, many years here in this hole, and I'm looking forward to all of them. Stay alert, Stanley. I'll be back. Toodlepip. Tschüss. Also der Absturz war tatsächlich nicht intended. Das Spiel ist mir abgestürzt. In dem Zeitpunkt, wo ich hätte in die Realität zurückkehren sollen. Habe ich wirklich geträumt? Und was ist das jetzt? Nicht das Büro. Okay, ja, das wäre noch okay. Here we are. Go on. Try out some of the new features. Ja gut. Lass uns das unendliche Loch mal unendliches Loch sein. Witzig ist, jetzt habe ich wenigstens ein paar andere Sachen noch gesehen und getriggert. Okay, was habe ich denn noch nicht? Exit noch. Jump Circle, kann ich hier hoch? Einstellungen Weltmeister. Das ist neu. Will ich sehen. An epilogue would be fun, wouldn't it, Stanley? Yes, it will go at the end of the, well, we'll figure that out later. Ein Epilog, der wäre es im Spiel, wenn das Spiel irgendwie mal ein Ende hätte. Ja, das ist wahr. Da hast du einen Punkt, ne? Hast einen Punkt. Einstellungen Weltmeister. Let's go. Geht nicht? Aus Gründen? Und jetzt? Hier ist noch was, ja. War ich hier schon? Okay, I'll be honest, I haven't yet decided on this one. I think that in the new version, the office could use a bit of decoration, like balloons. But I'm undecided on Get Well Someday and Happy 12th Birthday. Which would you go with? Muss ich alles nochmal machen, weil das Spiel abgestürzt ist? Ja, dann. You know, sometimes when you solicit another person's opinion, it makes you realize that you knew which one you actually really wanted all along. Happy 12th birthday, step-niece, it is. Or actually, maybe I should have gone with... No, I've made my decision, we're moving on. Calling it the Stanley Parable 2 is just so much catchier than Ultra Deluxe, don't you think? Ultra Deluxe? What does it even mean? But the Stanley Parable 2, now that's an artistic statement right there. It's future-oriented. It screams progress. Oh, goodness, Stanley, this is fairly awkward. I hate to do this, but before you leave, you really should go to the bucket exhibit. You see, there's a surprise I was going to spring on you later, and it involves the bucket. And I really do hate to break the illusion, but it's important that you go see the bucket, okay? All right, I'll get out of your hair now. Stimmt, das fehlt. Ich dachte jetzt, dass ich halt alles nochmal machen muss, wie den Gym-Knopf und so, weil es abgestürzt war. Mal gucken. A common complaint of the Stanley Parable was that it was confusing and paradoxical, that it engendered a chaotic sense of reckless despair in those who played it. Well, I'm happy to say that after much consideration, I've engineered a clever solution to this fundamental problem with the game. It's the Stanley Parable Reassurance Bucket. You see, Stanley, anytime you're holding the bucket, a sense of calm and ease will fill your mind and your heart. It's true. As long as you hold on to the bucket, the many disorienting contradictions of the Stanley Parable will feel perfectly normal and perhaps even comforting. You may even come to long for the gentle embrace of jarring cognitive dissonance while the bucket is in your arms. And to be honest, it's a much more convenient solution for me than actually redesigning the game to be less uncomfortable.
Can you imagine what a pain in the ass that would be? Yes, the bucket is the perfect solution. Come on, give it a try. Reassurance Bucket. Was heißt Reassurance auf Deutsch, so korrekt übersetzt? Vielleicht hat er es gerade gesagt, aber ich konnte es nicht zuordnen, welches Wort damit gemeint war. Can you feel it? The glow of comfort, even in the face of crushing despair, must already be sweeping through your body. And in fact, can I say that I do believe the bucket lends you an air of charisma as well? I think that just holding it has made you the slightest bit more attractive as a person. The benefits of the bucket seem to go on, don't they? All this and more await you in the Stanley Parable 2. Der Bucket, ich dachte, ich muss ihn wieder dahin stellen. Dass Stanley überhaupt Sachen in die Hand nehmen kann, ist ja next level. Does anyone give out awards for most enjoyable bucket in a video game? That really should be an award if it isn't already. Mal ganz kurz noch, ob ich das Collectible vielleicht habe. Out of order. You've been here already. Ah, sieh mal eine an. Also wurde es doch gespeichert. Das ist doch wunderbar. Also ich brauche den Eimer für da oben auch noch anscheinend. Sieht krass aus. Warum ist so ein Abgrund? Den brauche ich anscheinend. Der versperrt mir fast schon ein bisschen die Sicht, wenn ich so ehrlich sein soll. Aber diese Kunst. Aus Bürozeugs. Ja, 427. Wir müssen uns fragen, was passiert da drinnen beim eventuell Finale des Contents. Wir gucken mal. Aber ich bin vorsichtig und gespannt mit euch zusammen. Mein Highlight heute auf jeden Fall, das ist das unendliche Loch. Säufst wie ein Loch, du. Und schaltet unbedingt das nächste Mal wieder ein, wenn wir wieder weiterspielen bei Stanley Parable Ultra Deluxe. Und ich weiß nicht, wie wahnsinnig und bescheuert das Spiel noch werden will, aber ich lieb's. Ich lieb's! Bis dann und ciao.